1993 aningkan Howraghat Higher Secondary School pathu aklam along kapadopon ingdeng 9 Karbi Riso Nimso Rong Aje kapechun Tirikam Amei aphan KCS Tiripi Amei pen karcho ajaimek kedeng. Diphu along puthot Karbipi Annie Store pu Sangpi Sabina Teronpi arideng pen kapangpu. West Karbi Anglong Labour Union atum District Committee kesengpon. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. 1993 aningkan ingdeng 9 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival Howraghat along kapadopon ahut sai keklem kapechunpon Tirikam Amei atum aphan Jakhong niphai 5 arni Sangtimili Howraghat KCS asahem along Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 aningkan Sertalin katalon pen pachetongsi pini KCS Tiripi Amei pen karcho ajaimek pamanpon. Adap porphai 10 apor malom KCS ameiphu Chandra Singh Kro pen ajok song alama kapangjar pensi jaimek pangchengpon. Laso aphi Lotun Kuru Rangsina Sarpo aphan kethok kejir asai angdeng pachunponthu. Lapen tirim kethok asai angdeng ta pechunpon. Anerlo porphai 11 apor malom pen karcho ajaimek pamanpon. Sar Chandra Singh Kro, meiphu KCS pen ajok mei chepahempuponsi, mei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, MAC Kache Rongpipi, EM Barim Khonsing Rongpi, Board Chairman Honto Rongpi, Board Chairman Dharam Singh Kro, Howraghat Municipal Board Chairman Bidya Singh Teron atum chetongdun. Jaimek along ongdung jutang kachinghon akethe keding, lunsepo lunsepi atum chetongdunsi mei along alirak champidun. Sar Bidya Singh Rongpi kongchunbang KCS pen ajok chepahempuponsi, ingdeng 9 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut sai keklem kachepaduk Tirikam Amei atum aphan inut pen inut mei ahongjai along hangsi karcho ajaimek mesen pen pechunpon. Mei jutdet aphi meiphu Chandra Singh Kro pen ajok pherangke atum angno Sertalin katalon ponji alamthe than pachinipon. Tiri Amei ahin pen kedengpon kedamtang apor ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ahut keklem kechepadukpon tang atum aphan karcho lapen kachikimo labangso asai angdeng si dengponlo. Pini ladak Howraghat labangso along lake kedamtang 1993 aningkan si ingdeng 9 Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalonlo. Halabangso ahut penang an keklem kechepaduk atum do, penang an abang ke arnam ani kangkanglo, pen penang an atum kedobomlang. Si la kedobom atum aphan abang nelitum archo tekanglo, lapen karlitang atum aphan nelitum archo tekanglo. Lasi ning thelo pini ladak kadokave Howraghat along keklem kedam kepipon penang an kethe keding atum chetongdun. Alanglitum nangchetongdun pen pini Karbi Jutang Asong aphan labangso si ardi nangpidunlo, pidun labangso si ning chetheponlo, te non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje 50 angdeng mate Sertalin katalonpon mesen pen chunpon ingpo si neli ning chethepon. Ate penang mate non nangkeleji 50 angdeng mate Sertalin katalon ahut Bharat a Rashtrapati mate Indian a President Droupadi Murmu badi alwi sarpi kekrang ponji aphan kesik ponlo. Lapen non an kevangji angring ta ilitum theklonglo. Lasi ningthe puthot kadokave Karbi arat atum Karbi Jutang Tovar Asong aphan lam an sose nang-ong nangchan nangji pusi. Karbi Nimso Rong Aje padunlo. Lasi halabangso kepadu pon un ahut keklem kecherap dun atum, kachetun atum do-an aphan karcho pon pon ke Karbi Jutang Asong pen isi hidung asai angring pusi pudamji. Athe halabangso ahut, apor ahut, non pen kan tangte aphrang apor langdam pulo tangte, ilitum ajutang jubat, ingdeng sumut lapen lammet lamchong sitame halabangso apor ahut ke pudam nang virang rang apor ahut lo. Government avoreng aphan chonghong dingde si amethang akeng pen kacharjap thekji aphan pu bor-iponsi Diphu rongsopi along kedo Jilina Ingtipi, Serlin Ingtipi lapen Jusna Ingtipi atum korte te bangkethom cherapsi Diphu North East Small Financial Bank arum mate abarim MP Doctor Jayanta Rongpi ahem athengno along Ani Store pu akulat amen irponsi pini Jakhong niphai 5 arni Howraghat MLA Dorsing Ronghang achor sangpi Sabina Teronpi arideng pensi pangpupon. Bangso Ani Store akulat along jasemet so-arlo atum kachipindeng mesen mesen akeng-op lapen handbag heihui longponji. Hithi kulat along kejorbom akeng-op heihui pen masapso kacheprekchet longponji. Lasi solangdo Karbi arat do-an aphan Ani Store akulat along kahumri damji aphan kulat ahemphu pen choningripon. Pini labangso dokan asapso alam thanpo. Nelitum abang penang an arlosopimar atum lapuson adokan kakhuli mate kangpu penang an dolo. Apot mo pen ta neli ningjelo, ning arongpiklo. Laso aputhak kangpu pini abang ke la keng-op adokan si kangpulo. Lapen along along pen ke dine achar kabonai lapuson adokan ta ingpu dolo. Lapen hala mane beautician lapuson ta kangpu do-olo, lapen craft and textile lapuson ason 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 kangpu do-olo apo, ako kethek ta do-olo. Lasonsi penang an ining thelo la Karbi Anglong asor atum aphan. Lapen alangtum non abang ke online adihu tema, online pen kelang ta penang an kethek pen kechini ta dolo. Lapen ako dolang penang penang kethek nelitum experience aputhak, mane pini abang ke keng-op tema jo. Lasi ilitum along abang ke lapuson keng-op abang industry ko aso asak sitame avedet lang ko boyfriend sitame alangtum collection pen sitame ason ason pen alang khelo pen sitame bor-i, kabor-i pen alangtum chepaduk pen vanpo lapen mo an aphi sitame la craft pen pulo tangte keng-op sitame iri pen le kabonai sita bonai me lapuson do. Lapen laso textile and craft lapuson aputhak ke artisan I card pu nelitum Gov of India pen ta laso aputhak I card pi. Laso form abang nangsami-dunlo pulo tangte alangtum bonai bompo. Ani Store la neli pei amen masi laso store abang kangpu. Laso store along nanglitum trendy footwear lapen handbag heihui longji. Lapen jo hala asap duk la kai bojar longver pen asap cheprekchet longji ladak ba. Mane kaikai neli lason bridal wear haihui avedet titing mati ladak hedi. Lasi la non ladak abang bridal wear hai ta longpo ba, trendy olo ladak collection abangke, lasi kadokave aphanta nangkehumri aphansi choningri lo. Collection konat pensi vanlo ni? Konat? Collection abangke nelitum ke labangke neli Guwahati pensi van he. Labang Chinese dak ta do. Okay. Hadak pensi sourcing he nelitum abangke. Osomar aphan do ma? Osomar atum aphanta doji. Mane ladies lo mane 0 to 1 ma lo. Ladies atum ahormu an abang long-ikpo ladak. Comfortable, affordable. Lason jo, mane. Ini ke bojar along heels haihui nelitum lake arloso alam le he. Kalang. Heels chethonpo. Nane biya dunpo, ekdom eking solap tik. Non ladak abangke lason kali, laso comfort abangsi kelanglo nelitum abang. Methang use pen experience pensi la pini le hedi. Laso ahormu abang nelitum dak van te mesenji lasonsi mathalo, lasi amat laso dukan ingpu nang pulo nelitum chematha la korte don chingvailo, lasi chingpulo laso dukan abang lasi, so-arlo atum anta mane dak location than than ni location. Location labangke North East Bank arum, lake Kasa Market Complex, opposite Jayanta Rongpi Residence. Ai hormu ta lang-olo, order olo sitame di, athe adung pen ketheklong pen, kelang pen di o laso quality mesen, o chethon pen chipun pen o mesenji. Lason nang bojar lo nelitum abang non ko offline hedi, online hor abangke ave. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Labour Union Nijang Karbi Anglong along tame la-ansose kapangtang ponji lapen sai kachotiki arat atum la-ansose kapaprang ponji aphan pura pini puthot Nijang Karbi Anglong Bithung constituency angkang Vomu Atar pathu aklam along Labour Union District Committee District Committee kesengpon along kachetongdun Nijang Karbi Anglong Labour Union Central Committee ameiphu Manav Kramsa, Ajoy Teron dun meiphu, Harbamon Teron Secretary, Nijang Karbi Anglong Labour Union, lapen penang an Central Committee klembangpo bangphi atum chetongdunsi District Committee keseng padopon. Labangso kesengpon along meiphu kangvaipon Sonaram Ronghang dun meiphu, Sonali Hansepi Secretary, Longsing Bey Assistant Secretary, Godhin Teron Organizing Secretary, Dhonsing Singnar Publicity Secretary, Tarjen Hanse lapen District Committee members bang krepho atum aphan thapponsi non ephrang kevangji arni Nijang Karbi Anglong tame la-ansose Labour Union kapangtang ponji aphan pura Central Committee ameiphu Manav Kramsa pen lam kachethan padopon. West Karbi Anglong Labour Union pen labangso kedengpon abangke District Committee abangsi nelitum pini dengponlo. Lasi ha 2020 pen nelitum West Karbi Anglong klemponlo nelitum Central Committee. Lasi nelitum kachotoi aphan doning pusit nelitum District Committee mane aro abangke nelitum dengponlo. Lasi ilitum la West Karbi Anglong sitame la-ansose ilitum kapangtangji aphan abangke aro adim dan ilitum kenangsot. Lasi ilitum West Karbi Anglong along ke ilitum la-ansose jakong pharang ponji, ilitum la West Karbi Anglong angkang aphan ilitum border pen chenglok sitame ilitum kenangsot ilitum matha ponlo. Lasi ilitum non kevangji sitame ilitum bahera pen kevang labour ta do, lasi kemani kemani aphan kelang selet pu alam kali, ilitum aron do, labour ke pen, mate labour aron pen ilitum keklem ponji aphan abangke, ilitum non kevangjilang aphrang sitame District Committee atum pen cherap chetusi Branch Committee sitame nelitum keseng ponji aphansi chesik ponlo, neli along General Secretary pen, lapen ke committee kedo-an, lapen ke members, lapen nelitum ladak West Karbi Anglong angkang along border along sitame nelitum prapjin pen keseng ponji aphansi nelitum chingvailo. Lasi athe la border alongsi ilitum sengsi pulote la West Karbi Anglong angkang along dochot ke ilitum isi do, hem jongsi dolo pulote inghap doni, inghap ave pulote labangke ilitum dojongjong do. Lasi laso inghap jongsi ilitum dolo pulote haladak ta keton kelang abang dopo. Lasi la-ansi ilitum ladak labour atum ajakong doji, lapen nelitum methang labour law aron pen, mate nelitum jongjong pen kangsai ponji aron pen nelitum along do, lasi laso kedeng ponji aphansi nelitum kenangsot pusi matha ponlo. MP pen chenglok, MLA pen chenglok, dak District Council along ke CEM si dolo. Lasi ilitum a-CEM ta labour lo, lasi laso a-act abang ilitum Karbi Anglong arat atum abang kamatha kapangcheng abang avedet. Lasi labangso ilitum labour union abang ke ilitum abangphutin ta mena akam lo ilitum chematha pen labour union ajakong aphan tangte aphan abang ke abangphutin along ta ilitum nanglitum pen pen media atum pen pen chenglok ke ilitum arpu lo pusi neli pini labangso kachinghon arat aphan nelitum aphan paklar ponlo. Lasi ilitum kevangji aphrang sitame ilitum kadokave ta cherap chitu rap penang pusi neli matha ponlo lapen kadokave ta cherap chitu po pusi munchi ponlo. Lasi ilitum rat aphan kangthur ponji aphan nanglitum pen pen ilitum keklem rapetji aphan. Athe pini media atum sitame media pulote ilitum chinine po je choklem thekthe abang non son lahai lo ta thekthe pulote ilitum media pu ta kali dei. Lasonsi ilitum ke keklem atum ke equal, mane homan chen pen ilitum chingthur, ingthur pon nangji, chinghon thek nangji, cherap thek nangji, laso kachinghonji aphan, laso kacherap ponji aphansi ilitum labangso labour union ke deng ponlo. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.